roedd rai pobl o ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, dyn ni eisiau gweld Iesu. Ath Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn ath y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch chi fi, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddeiar a marw, bydd yn aros fel y mai, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr â mi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa â fi. Yr rhai sy'n fy ngwasanaethu i, fydd Duw fy nhad yn ei hanrhydeddu.